nareo efa tsisy vary eky ary papana re ary aminah katokony tegna fa tsisy vola ividianagna vary zany izay mamantoko tany aka hagny mamaky gazety zay amblay basa zandeha aminazy ka ana tokony doko tsisy raha iasagna aloha ko tsy vakivaky gazety na io rehefa tsy asa zany za de tadiavinao andeha balabala tsy tanapaka amitsika ka tsisy varinaka boka reky nagna ame volany zany tsy tanako asa vary zato kapoka nividiako farany teo efa lany sady ka fa tsisy zaka ty fa komansy reraka za amin'izy ty tsy amperignandro efa lany vary vidigna akeo zany re ka misy mandro tegna botoagna zala sa rasagny amin'olo vary fotsy an-tragno tiato ndi rasagny aminjoko mo vareka to tsy lomagna zany ko tsitsika mianaka fogna za tegna fa komansy tsy nahefa ndraiky fividianana vary isan-kerinandro ty tegna marigny zany ketsika to tsy hinagna to misy raha ialigny to vao mamperignandro raha ialigny igny aloha tao magnani ko baka raha io satria le fividianagna vary maro be ndray mipoka akeo mirobaroba anareo am'izy wala tsy ndraiky hely loatra ka raha ialigny to hitanao edy franco kapokambary zay fa 900 ary vola raha ialigny zany tsy tampetsika agnatin'ny herignandro zay tokony tsy akoho ke za sany banky aminao za banky zany zao mpanome vola isanandro aminao akeo za tsy mavita efa tsy ilainao raha ela de desatity hambilao edy na hely mena za toke bola halainako ke efa tsisy ary iny raha mampikapokapoko anao akeo iny oazala antsovy ray mandrenina ambany voatra ka mba mandefa vary aty zala ataona moramora toko mitady vola io raha nangarana zah tagny mo ry mandreniky hamelogno zah aminao akato ana mantsitsika ty efa nameko vola anao ty de ndavy de any vary irao za zareo mivanga zany ta zay hazy fa tandre magnano tsy voky aky ary tegna andoko kapoka raiky fo isanandro lianna oregninao papa ndraiky mama mifamaly zany koa reky izy papako ny fa tsy mifidy raha iadivagna amin'ny mama raha jiaby zay iadivagna fo azo koa nogno tsarako ny mamako fa aminay nagnaresaka vary na kabaka halany edy sady tsy azoko mihitsy ny raha tetany papa io atsika akato karaha fa tsy ameny zy hanigny fokony izy mandeha amin'ny tany imboany akagny ndraiky mihinagna mety voky izy matoa malegny magnome vola bazaretsika to mavola 50 000 zany kele hoe agnapi agnatin'ny herignandro zany tsy ampy toly anay vola to hangry realigny to vidiany vary jiaby avy amin'izay Frédéric io mandeha mangala felimirongo amin'ny sisiny lakoro igny fa zany kapakatsika niany zala nagnino fa matsika tomany fiainagna magnanto mo zalake magnino mo zany tsy sasagny roa fa vola zany vidianagna vary 25 de antsasany amin'izay anaovagna kabaka za koa ny gaga karaha olo tsy tariminy papa regny antegna kere mameritreritry hoe mbarinare tiako vola realigny to izy to zany konay mila mahampetsika agnatin'ny herignandro zany izy papanare mama papa zany maraha monontsika magnino mo tsitsoro fogna hoe tsy velony atsika dini fogna zay écolozinaizy efa misy 3 mois tsy voahefa afaranganay tokony ivoraka za koa ny mama tegna fa megnamegnatra koa fa mitaky écolazy zare kao ndaweke ataovy bazary andro famatsagna Frédéric nda mangala felimirongo za mbola midangidanga kake fô za mama tegna gaga amin'ny raha zany raha tsy ary natako anay zany atsika tokato maranay veta sa papanay nahidy vola heke aminapaka alefako le felimirongo le famenamena ravony reny ihany eoka nany vonono iadanao izy baka koa izy namantsika mihinagna zio akeo tsapany tsara afaikin'ny raha toy mama za fa izy are zahelagny vitegna dia didintegna hanja felimirongo zany tsao zany fogna avoasakan-tegna aketo niany Franco mo raha vorokany asa sa raha nagnino nefa karaha manazy tia tegna mahavelogno zahe izy tatotako ny magnegnigny fô zy mahita zareo ave volameny tsara hampy ino loatra problème mahazo ka o amihasanazy hoagny izy koa tamin'ny farany volagna raiky te igny baka mbo efatraligny eny nameny za nefa efatraligny zany teo tsy mipasa amin'ny karamanazy eby agnatin'ny eritreritrenazy zany karaha te hody amin'ny ery mamako ambany vohitra fô nefa ndraiky atako akory zanakoro mianadahary karaha tsy foko hialazy ry ary heky bebika za koa mandeha mody ambany vohitra karaha hitako edy volambolagna atanery mama za tsy raisindrarefako za hitoravanjare za fageda ndraiky vosary lefaka izy to tsy maintsy hiaratagna foko ambilaiza zay to ndeha aminazy areo antaneko izy tsara problème mahazo azy fa
tô mbo tsy nandraha ke ray aligny volameny. Azafady edy Franco ela hely vaky gazety tanay. Misy ino? Misy koragna hely ke kota omna. Ya, alfa koranganao tarignesiko. Fa raha vao koragna mandrera-tsaigny, atsika niany wala mantsagna andro eto. Ska volanky aminazy zany. Alfa koranganao tarignesako e. Itanao edy le raha mahalany fagnahy za. Anaty regny miasa karamana amena za ara-dalagna isambola. Izy tatoatiko tam'le volagna te farany efa traligny fô namena za. Ary aveke na kofa miditra agnatin'ny tragno akato magnignigny fô tsisy koragna mbô tsara zany akato avingirigna fô ndraiky sogny lavabe montsogno aky. Misy dikany zany koa hainao. Ka koa mbola tsy azonao ono dia ampahafantariko anao. Zay hitanao io ka ty efa reraka zay hitanao io. Tsy mba misy volavoro mitsy an-tragno ato fa zay tonga de lany. Zay le hoe TDL. Tonga de lany. La tsy mavita io tegna saka volanky amina zany. Anao koa tokony mba mitady asa koa anao dia mba samy mampity bola atsika. Za te talohako ne mbona nagna fagniriagna hiasa zany fa tsy nambelana noho ny farahana mafy loatra. Ia, taloha baka zany satria tanao tamin'igny mbola tsy teraka. Ary tegna mbola mafy tsaratsara. Ana zay ndao am'zay anao mitady asa agny e. Dia sa mamelo agnato atsika aveo. Makadala olo. Ke za zebika fa tsy mahita asa eky. Mantsintsigny vavanao ka ty vangoky tipaka vavanao io? Mila vangoky tipaka vavanao io za. Mahehe zafady basé. Maka le fakologno anao. Anaty malakilaky lianina directeur ko nagnatsotsika mibroka hoe Mazay tanay kondro famengamegna ndre raha fahaiko raha agnatsovany atsika i. Mangy mivolagna fô anako fa misy problème fa za ndraiky mandigny regny miboaka avy akagny. Antany aketo fô ndraiky za miamby. Iangy ary tano aketo bas cartable zay andidriky akagny. Ia bas tanako izy tô amaizo tô. Joseliane atsika kofa tonga mibroka o za mamaly koragna directeur satria aza zokizoky. Ana mangigny fô. Ia. Ode. O directeur. Mandroso mako anareo menaday. Salama directeur. Salama anareo roa. Ao mipetrapetra amin'ny seza. Ya, misaotra directeur. Nampianatra anareo menada zaho antony natsovako anareo ma zany sy resaka ino fa resaka écolazy. Efa bolagna mako écolazy nareo ato. Asa mbe fa hain'ny ray aman-dreninareo makasika raha zany. Ya, mikasika écolazy zany directeur tegna fa nivolaniko tamin'ny mamako ndraiky papako fa tsy nasiandre tony zany le koragnanay. Raha dikan'izany mako zareo tsy agnefa misy raha azoko sara. Izy koa magnano zany basy directeur andraso basy zay raha vagnaveto volagninay ndraiky volagninay koa le raha mikasika écolazy volagninay amin'ny ray aman-dreninay zany. Karaha zany dia zao fandehany. Androany hariva zany nareo tsy afaka mandeha ty misy nareo zany raha sy voaloha écolazy. Ya, voaray zany directeur tsy mety tsy volagninay amindre zany raha zany niany. Ya, merci aminareo fa mahazo mandeha amin'izay zany nareo. Ya, misaotra directeur. Anefa izy roa menada regny mahay nefa ray aman-drenin'ireo tsy mivaky lohan'ireo mihitsy. Fa izy koa maloha zaho mieritreritra izy koa zanako koa mahay ohatran'ny arzala regny tegna tsy ataoko ambany zavatra misy ny écolazin'ireo. Mbo manankory eky zany Frédéric. Na hanigny hohanigny fon-tragno ka fa raha zao agnazy kindraky eky écolazy efa bolagna zany. Zany tsy etike ifehin'ny papa raha fa ambela fo izy zany mo raha fa tsy hianatra feky antsika tô mo zany tsy etinkehin'ny papa. I baka lianina tsy maintsy vitantsika fogna aloha didintsika volagny amindre raha zany. Izy koa magnome izy mbala manao fianaragna atsika. Izy koa fa tsy magnome tsy maintsy tapaka lagniny ake zany fianaragna atsika. Kanefa ndraiky tegna tsy foko Frédéric fianaragna atsika ho tapaka. Misaotra angehe nitagna cartable anay teto. Nanankory mo izy tangy Mangy he voaroaka zahay tsy navoaloha écolazy zahay zeto ke voaroaka fa tsy mianatra eky.
mangy ary mahay be ke école tsy voalohany ray aman-drenina mahereza fa kingihanareo fa za ndraiky mandalondalo aminareo fogna za magnambara leson vitanay tsoa fogna na mbola mavita menamentra igny Satria lah manamtamby raha amin'ologno ke aminjay mbola tsy ampoanjare diminy fa tsy mba mahay miboaka zala mamy any amin'ny tombosiko fa vola laiky aminazy fotoagnanahy lany aketo izy tsy mahay avy mamy any misosiko tsara bekiny za tsy mangeky azafady série mon amour karakory fa ela manao tsangatsangana teto wa fa helako ny bebe zahavy teto anaty tsy miboaka avy tany chérie azafady fa mbola nisy raha nataonay si directeur zay tao korokoragna makasika asa dia taratara kely za vonody ia tsy magnino vadiko ary nanakory mo le rano volagniko taminao igny efa milamina io tsisy atahoranao tsony chérie fa andro sy fotoagna ialako tragnonakagny igny isodrako aminao sisy tavela ambesa fa zato ndraiky efa ninday vola le nagatanao iny to enigny aligny izy to vitiany le lamba tianao be amin'ny boutique ao iny wa bebe wa izy toro ampiaka 100 000 ka vola aminaka tsy ampy zany maloha ndraso za mandeha aminao any rivariva dia nindesako vola 500 000 ianao dia anampianao zay raha ilainao fa tanjonatsika mila tragno raiky atsika wa tsako atao-kevitra zany zay ana zay miasa lova zany mitsy anao mazah mbo maregny sambatra eky vadiko mbo tragno araiky aminao ke tsy tahorana ndraiky vadiko vadinao araiky an-tragno akagny izy koratra mikorotiko tsika nafindra aminakaha akagny zana mamavozo igny igny vangovangotefaka agny izy ave mody ay masatro baka an-tegna olo velany mangomango tefaka le han-tragno karaha sarotro vadiko izy ane mandeha amin'ny tragnonao fa tsaranao mandeha aminazy egny sady za to fa tsy petraka aminazy egny afaka fotoana foy raha jiaby zay zany fa za zay mbola misy raha dididiny kely maloha tapotra io bye bye dia efa magnorogno tokantragno vaovao tsika roy tiako vadiko izy fa mbo tragno araiky atsika roa ke ho za ndraiky bebe ke zany kanare mo tarimigny eto izy ko ohatra nafindra aminahy atao sa atakarakory fa sakafo tsoriko ndraiky bebe zala tsy mahatarimy zaza margeda aby regny mbo mbola za mbola tsy niteraka atao mbo libre amin'ny lavinaka hitarimy zaza tsy diniko sério sady anao azy mitarimy raha tsy ninao zany regny alasara zany mamany agny regny saza tsy mila zaza maro mafoloha aby regny makanefa kolo wa Frédéric tsy ndraiky papa mikoragna mivay avy amin'ny devany episirin'olongo izy ro tsy hitanà masaky mifampitagnatagna aby igny tegna izy tonga dia efa volagnintsika aminazy le problème ata l'école igny resaka écolage mety vai avy mihitsy baka mahatonga antsika mihenahena amin'ny fiainagna atao Frédéric hitanà papanao mivola vai avy igny izy igny papela mbola maitso areliky oui tsy mofandraiky fa manday million ko vola namena igny baka tsy 1 million fô raha marobe igny ampilagnanao fa ko azy antoinkero ia atsika roa miaraka mandeha roa izy koa magnano tsisy izy niany Frédéric tonga dia tomboky vola amin'ny tagnana vai avy ahitavan'olo lefaka tsara be kenany any mo hinagna aminakahagny sa mihinagna aminareo agny sério kabaka atsika kako fanatako kohe fanatako tsara kabaka atsika taninanantsika efa milamigny tsara zany ane le matamagnaza aminao ao igny série sady ana mahay manampy tamby aveo hainao manome koragna mampampifonaka papa soiany ana hitanay teto pape misy ino koa rô tsy zany baka papa fa resaka écolazinay fa efa bolagna tsy voaloha ke voaroaka zay niany riva fa tsy mahazo mianatra ary zay amin'ny papa mirigny andro hagnano examen tsisy écolazy tsy eto mikoragna zany fantragno agny
tsy malala fomba mihitsy reto dia namoty fantragno agny ambeso agny zaho zaveo magnaraka agny ia basy papa zafady basy ary zao mohologny papa oasala votefaka na io ba magnano lohany maminy mihitsy ty oa ia papa andeha zay ia zay basy fa andeha zay papa regny marigny zany kanao igny bebe izy regny ka tsara hitako mbo marikitra sy raha be fa somary lavidavitra fa za mahita zare azokony eky soranjaregny indreo regny zare regny vola miko mamanjare magnanio anavoany mamany raha fa tsy eny fagnaiko lasinjare lentegny regny miala fianaragna fô za tsy mavita zay loatsika andeha aminao fa za tsy sody agny haiko be tsy maintsy takilindre école zany za avy an-tragno agny ma vola aminakahy bebe tsy angohogny agny fagnaiko lazinjareo eky atao forcé fa mamandre hagnefa vola zany i vo hefa fogna mandozagna vola mikajy aminazy zegny anah mbola angalale aminahy koa tsy emeky raha andaheza mana igny karaha tsy amin'ny akanjo Frédéric ary mo tsy ndianatra areny mamahotra nefa tsy vakenarerona fianarananay hoe zay voroaka tsy nianatra tsisy varany aleky zany soma boly ary aiza mo lianina ao mitomagny an-tragno akao ary nady mipidiana malo haza mbola mandeha ia izy iny zany mame zay niana andeha nianatra narandraigny igny natsoviny directeur raha nagnatsovany zahay resaka école azinefa efa bolagna tsy voaloha zay toa mazana raha tsy ampianarina resa manakory mantarake amizay andrahana Frédéric koa ary mora mampitomagnena lianina zahay mama fa tsy tianare nagnino zahay tsy andofiny école azinefa tsy mianatra izy baka zy mama mitomagny lianina satria fa tsy vakenare loza he fianarananay to tsy ho vita zay hitanareko tegna mbo miasa aloha aiza papanare zay io tsary nody zay fa firy fa 3 papa zany ane mame zay niany vorava igny hitanay izy mikoragna amin'ny vaiavy makoa be zay hoe asa zoviky vaiavy zay aveo vaiavy nameny vola nefa izy amin'iny tsy mety école fa vola meny vaiavy ndraiky hitany le raha tegna mampalahelo zaboko mama zahay nasainody avekeo izy tsy nagnaraka zahay izy koa mbo tsy nisy baka mbo nikeky fa nefa ny vola jiaby mesa vaiavy hafa nana manginy hokeky zany andraso izy hody eke vola planky tsara izy niany asa mbo zoviko vevendrasany vola zany ekagny ohatra ve aminalo ndraiky mame ale zany izy koa avekeo volagny tsotra fogna satria baka nakonianagnazy zany tsy maintsy hiato koa reny any ary za zany fa koma simple mbolawala agnatin'ny tragno to hiato izy koa avekeko zaho tsy malo aminazy fa magnapetraka fagnotaniagna tsotra fô zaho hoe volagno zay koa fa tsy tia anazy zany forantaniako azy oazala ay maholo amin'ny tragno ty e aiza olo amin'ny tragno ty za ato zahe misy fahoriagna sa nisy olo maty amin'ny fianakaviagna mahatonga tomany ty tsisy olonaty papa anamany tsitsigny akeo ino ma izy ty ato ino ronareo ato fa zay fa mosara zay io zahay tsisy vola ke vola tsy namezana vaiavy mantsitsigny vavanao liana tsy vangoko ty baka eo loasana mandeha ambadiky agny za tsy te koragna aminao mihitsy zay io awa ya papa ke zao mo franco vaiavy namena vola zany hitany zazare avy amizany fo nampitondrasana fahoriagna zahay mianaka akato anatsy mbo mieritseritra zahay fa raha magnani fô tana zay mahay fampijaliagna fogna e tsisy an'izany ka ty kizasany tsy koragna amin'olo misy aminare zany mahay mivava magnaradalagna igny anapaka namikoragna amin'olo fa tsy tokony ndeha mena vola sa nadadabe noely prasa vola koa zany vavanao tokony za mody ty tokony tambitamby amezana fa tsy tabataba karaha zay aiza mola laho tamagna agnaty trano koa io atanare vaiavy ataovy milamigny tsara baka hanigny ne okato ave école aziny zaza ife have aminavy tambitamby tianazy zany
tsy tana zare zay efa bolagna tsy nagnefa écolazy fa voatora zare zay tsy mianatra kena zay zany mamieritseritra tovavy zany tia hoana volana fa raha tiavany anazy zany hazo tefaka na iny any amin'ny farany aiza mipotipody aminaka koragna zany ka ty mpanahiragna za zany fa tandremo aiza mipody farany zay tiana za koa za magnano zany akagny ary zany baka tana marigny matona volagna zany elako ato tsy kai tsy mafaly anao no diko ato dikany zany tsy heky zay novanao azy koa tsy zaza reto za tsy nanome vola ty 10,000 ty hanigninareo ny any ariva karaha naheniheny fô vola rehefa tsy alainao zay defa andesika ataonao fa vola malalay izy io aminao tateko 500 koa alaigny fô izy tô takory inona vandravandranao aminaka rao mila tefaka anao za koa ny papa tsy mivandravandra fa mitandregny koragnanareo fogna atako fanampy mamanao ana fa vitaiko momba anao ingaha lohany mamanareo baka izy tonga aminareo io makadala olo zay za fa izy za oe tegna fa tsy namagna eky papa iny velony tegna mamay satria o tanarana boaka antery regny midika fa tsy avita izy amitsika écolazy igny regny tsara be 10,000 vita vola nameny atsika ina vitany 10,000 zany aza matahatra re zanako fa zagnahariam-pony feky tavandrentsika tô areza mo papa te mama kena mo hagnino za tsy hagnaiky zany za maraigny tsy maintsy mandeha l'école fô amblaza voatorany directeur akagny mbola hoagny re voaparaka zany boka tianare olo mbola mahay fotsy ampianarigny fa lefa tsy ahefa ndraiky atao azy ana mangina zanako za tsy maintsy mandeha l'école fô mama na indro koragnanare amaraigny za mbola hoagny za voatora akagny se ialako deketo fa antsoma boly zaho za nitako mety tsy zaka koraha magnanto problème lava fa iagnana agnatin'ny tragno to iato ave zandrigny tegna mafaraigny za fa io tsy maintsy misy farany raha jiaby zay izy ino ma atondinao ty presque liana natsovokony igny aty fa sy anao zany izy ndraiky directeur fa zara mbô juste magnatikatrika liana fogna izany ma izy io ke ay zany anadanao liana izy aminay akagny ino raha nivolaniko taminareo tsy mahazo mandeha mianatra ho zaho raha sy mitondra écolazy mbola mandeha ty fo anao marigny koa ndraiky zany monsieur le directeur fa za boka ty hianatra ary mandrenika efa tsy afaka hitoso za eky zare ka fa tsy nahefa zany ke azafady la monsieur directeur za la hianatra sady izy directeur mba olo mahay hoe mangingina lasy teo anao sana mangalaka sopapa aminazy io tsy zany fa izy fô nononizy namako zany de mbô magnampignampy zaha izy koa magnano karahan'izany zany raika aminareo foana zany navelako mianatra fa raika aminareo tsy sevitra misy raha sy mandoha écolazy marigny moa zany ravoravaka zasy zany lahy marigny zegny fa raha mbarako aminao zany mba tovy sara amin'izay ny fianaragny toy izy fahaizanao fa mahafinaritra fa izy koa anao koa sy nahay navelako tagny lasy teo anao zay ke anao moa zany olo mahay sady olo mba mahafinaritra koa ny fahendrenao de navelako anao anohy fianaragna anao merci monsieur le directeur tegna misaotra betsaka sisy fisaoragna zegny fa de toy izy sara ny fianaragny ekeko zany ianao manomboka androany mianatra fa izy koa zokonao mandeha ty mianatra mandoha écolazy merci monsieur le directeur tegna misaotra betsaka zay fa andalo zay hoe misaotra betsaka anao fa de mahazo mandeha zany ianao mangy priska ravoravaka inga za zany tegna tsy haiko eke ataoko haigny anahy zany reo oui
zany andako avy aminay ao ka tsy malany hanigny ary ino mangatanjontsika ataoko mbo afaka baka nazikeo ifongia hafa magnano toke kindrika andeha hagnanohizigna zany ka raha mbola isoragna fo izy ko mbola tafita aketo satria boka fa tsisy vola andeha nohizigna zany kary haiky zare kato amin'ny tagny to fo zare miantoko za kofa milasy kofa minoavy za fa tsy antofindreo kazoko antoko ngia fagniriagna boka nge tokony atampo fogna fa zagnahary boka magnatanteraka raha ndrendre no agny mbola tanteraka fa fagniriagnana mangia izy ko aminjany dingaha fagniriagnana za tegna hianatra fianaran-tsoa akagny angia tegna tiako izy ko raha tafita edy zaha ary za ngia agnaraka namagnaniko satria boka tiako mbo mitovy fogna finamanagna antsika amin'igny etsika tegna mpinama ngia tegna isorako ngia directeur tsara fagnahy ngia zigny anora samby hafaka baka fa ngia mitômo izy ko samby hafaka donc samby agny amen mbo tanteraka miasa lohako zazany zanako babana regny nandeha fa 3 andro tsy etiny pody atsika amin'ny fa tsisy varoanigny akato ke o za ndraiky mamay nagnino mozy ko le olo magnefa écolaziny liana zany kongalantsika vola zany ne mety fa valilahiko olo zany akao ino ana mo Frédéric ramamy sara makalefakolo za toko tsy vadinio tandremo na fa za to raha nantreno fo satria na fragny azy zany za hiala tao de nitaregny taminazy zany lafidafika avy te taminjay za nadokony ta iaozy izy manjary mianatra fo basenaozy izy fa anadahanaozy izy aza andesigny atao fa izy ko mandeha atao mandoa écolazy ozy izy iaho za pare zany de merci o za taminazy io tana zany mazava be ne zany kena ino bas za tsy mbo nientrano fana tika zany miaraka rero dini fogna alianay ta iraisa ta ko Nicole regny voroaka tsy nafe écolazy kena ino bas nasy ndroasiny directeur nefa ni regny reky zare dima fa tsy voaloa ninana efa efatra vola ninana efa katomao tsy voaloa na ino nanambera nianatra fogna tika zany ao raha ninakaboka Frédéric edy za zany ozy izy mafinaritra azy fa tiany zany fitondrantegna anaha aveke zany za mahay ozy izy mazava ho azy aza variagna namame amin'ny raha vinantona zany valaky directeur mihitsy za lo piesy mode aminazy igny ary za ko mandeha akagny tonga de efa ntsofiko valy izy akory fa directeur aho za anady za magnanjany Frédéric agnano raha androahany zaha kadenao zy mo raha vao olo mianatra antegna tonga de fa zany edy eritreritrinare managna eritreritry ratsy be magnanjany izy ko ohatra jarintsika azy zany Frédéric tsy etika andeha gnanaovako alfahagnanahy mbola nare koragna zany efa nimarigny tsy mba maty fa le raha tadiavantsika vola hinanantsika niany fogna raha esako loha ke tany misy papa mo tsy hainah mihitsy tegna tsy haiko so dery mandehandeha akagny mahitahita azy edy za to mandeha kerigny raha misamaboly fogna tsy haiko apitany misy azy ary za ibasy ndisitrosa vola amin'olo fo ke atsika niany bako tsy mitrosa zany atsika to tsy hinagna zany tokony etanako ny mamay satria boka tsy hinagna niany karaha ohatrany tsy possible aveko atsika maefa nin'olo zany ke efa ny amin'ino atsika tokato tsisy misy hasa mo papa tsy mbo ngomaky mbo tsitsitiky atsika ke tsy possible zany anahiro miblagy raha izy ke zany mbola songitahinah fo raha fa magnano to olony tsy hinagna sarotro kibo andro raiky tsisy hanigny Frédéric ana mama izy ko hitrosa amin'ologno aza mangala vola fontra so de mapitriky problème amintsika zike zany koa so de na magnantegna hazo vola amin'ny papa igny avetsy fognany tsisy raha atsika vekatra n'olo koa sagnatrian'izany iso mama ko magnomeho na 1 million ale fogna ake ko atsika mahita raha be tohiny
Ana mo hagnefa zany. Tsika baka ndraiky tsindritrao sa 1 million zany izy koa fa magname 10,000 real regny afa hitany edy zany. Ia zany edy. Ary na koa ve mama izy koa mitrosa amin'ologno aza ta hoe amin'ny fotoagna zany za magnefa azy fa tavo hoe amin'ny lerany za misy magnefa azy tsy de fotsika gidrigidrendre koa. Zay ake malohanare. Ana sakafo mampirehitry motra matry rano mafana. Wala he narandividigny amin'ny mama mbola tsy hita mbola ankibonomby. Ino mahazo isika taliana giagiagna ake fa rano mafana zany izy koa tsy mahazo raha viagna mama. Fa tsika malo Frédéric tegna mafiragny tsy amin'ny fotoagnany antsika zie zany n'olo tokony hijaly olo mbola misy ray aman-dreny mijaly magnano tô zala. Wa Frédéric nagnino mo na izy koa mbo mizaha asa anako fagedy efa ampy 80 tagno ary efa misy karatra koa tsy sarotro mizaha asa. Moramora aminahy mivolagna raha zany lianina mo placena kazeky rehefa andia asa zany zaho. Allo maloha mirendrarendra maloha mo zazeky rehefa andia asa allo ndrasy raha milamigny tsara be. Iake milamigny zany saignin'azy tsika tsy zarizary hinanan-kanigny to ary na tsy megnamegnatra amin'ny mama lalahy be otretanay tsisy ty mbo hitsikofiko fa mama fô nisahiragna amintsika akato za maloha izy koa fa geda izy koa fa ampy 80 tagno mama tsy mijaly. Zany koa liana mbola didindre mamelogno atsika ke izy zany basa hiasa atako amina ino agnano asa ino za. Izy koa za maloha ana mizaha an-tragnon'olo mandeha mizaha mitati-drano regny magnano dokotokera regny mandeha parkazy. Fa hitako anazy zany baka liana hanimba passeport nakaha anao dini fogna mahampiaramianatra amintsika aketo mahay zaho koa hitandre zany tati-drano zany agnano dokera godandre aminjay baka za aveke anazy miditra amizany sady raha tegna tsoriky aminany lianne tinao agny maty aminaha potiky aminaha mihitsy izy koa hitany zaho mitati-drano magnano dokera tsy miemitra izy avekeo tsy ratiky aloha poinakahy izy mahita za magnano bôly fogna afataraiky potiky allo maloha magnano tô fogna. Hitanà zany efa raha magnano zany raha agnaty lohana fa tsy mba mieritreritra tafaboaka atsika zany ko na lena oke vaiavy zany tsy etiky andeha mpihinan'ny rano mafana tsy maintsy hitsikofiko foana hamelogno azy mbo mandigny edy Frédéric mandigny firy-tagno vao ta hoe olo geda ary za koa mahita tina izy tsy maintsy volagniko fogna ataoko magnano zany hoe anadahako mbola tsy miasa tsy de nabikibikiby fahatany ake vengala de tourné aminay zay tô tsisy vola ataoko magnano zany izy. Petra tsara liana petra tsara hanima passeport nakagna labaraka za aminazy egny mo atsika to zany raha siko tsara ifantabalalagna imboagna petra tsara fa aza magna labaraka akagny. Zahigna nandeha nijoko izy ravagna aviniasa to ve na raha kentragno reto ary zofo ve miorokoroka azy tsy ndraiky andiany koro izy amniva yafa solasola be makoa izy niany toraiky fo andraso zany andeha gnantogno zare zany le tsy afizako aminao ino Robertina bisounao tegna matorantoragna akô mihitsy kone ary tsy efa natanao akô kabaka atsika zay fa regnika jusque ambaravaragna tokony hangitry zany akava. Iska tokony ataoko friry veke aminjay nataoko rô mazava hely masiro. Zala raha magnantô fa fena atsika akato mavety tegna za zay tegna fa tsisy lera nodiako akagny eky satria labako jiaby efa tonga atoy tsisy raha tava ndraiky aminjare fô milaza re mibalabala amin'ny tragnondreo ao so madakadaka lava ao maza tegna tiako aminazy vadiko hoe tanà fikarakarako anay fitiavako anà mahatonga za magnano izy io aminao ary haiky izy koa vadinama manjanakagno tsy ety mavita raha magnano io aminao anolako koa sitaranà vadiko hoe handro mafana boe tsy magnino alako foana anao tsy hitako talohan'ny vadiko Robertina fa
zay aya ary anao zany ainao mihitsy raha matamagna zao efa misy boisson misy ambony latabatra eto iko nivadiko efa nomaniko anao efa haiko anaty raha magnanio zala andro mafana haina fa mila raha manitsinitsy za andro koa manitsy efa misy raha mafanafana ho anao akeo zala velogno egny anao elahela maty fogna Odiny ato ode zany namanao mambaravaragna zany mo za toro saritra camarade vaiave mbo zoveko zany niany anda za fofa zany mety olo marikidrikitra aketo fo zany karibo azovy motody avina azafady lalahy nidry tegny raha miboaka ake arena mo zoviny maloha azafady raha tsy mba za violence katy to sode tsy haina fa aboahakezy fa zaho mitady azy agnaragna anapaka zany fa anao azoviny tsy mazava aminaha wa zy mo zany tena hoe za hanabaviny faravavy aminjare aboha amizay izy yaô ndraso izy aboaka koragna ary zany ndraiky mbo masiaka ragnao mahentsahetsa tsara na niany re niany mirekireky petifika agny talandohonareo hanabavika zovy zany Robertina tsy haiko izy ta ndraiky nanomagno agnarany anabavinare faravavinare zany ozy izy ta zany ohatrany tsisy anabavy zany sa zanakane ralako reo izy mandeha mitonatona nandeha angataka ty sady mahita ologno manamanagna hely efa hitangazony tôtry fô zay reny any ya ay ma ologno zany ato aiza izy mitsanagna ambaravaragna io anao sany izy anabavy io ia za kaiky mo ato fona hela jiaby tsy modeny tragno i ke izany mo le métis zay kagny maty tsy velogno mandignena tsy homankany amboaro le fomba fiteninao ka ty mety métis loha be anao e tsisy métisinao zany métis fahitanao zay io azafady edy azovy tsara be na i madamo za vadinaizy ko tsy hena ana zany vadin'izy io loso ana mandeha madamo hitanao matoza tsy mandeha amin'ny tany misy anao agny misy dikany ana mpangalatra vadin'olo mamorao ko mafoaka fa tsy nihin'olo ndeha legny za tsy nangalarany fa zany no nandeha taty za matanao fa dokotry na hakoky manjary angalaregny ay tsy fomba fitenao ka ty losana mandeha mandehana anao ka ty matoza tsy mandeha aminao ary efa tsisy raha ikoare mianakavy zay franco sekina efa izy volaky zany za fa tsy matarimy zanakanao aroa regny tariminao za raiky agny zay za fa epaka dépense tsy mety vita ty zato za miadana tsara tana za miamaventy io nalandilandy koa aw ambara ho tsara be chéri sady nahay bogosy wa mbola ambara ho azoko ana bogosy be vadiko ya andeha za agnenana franco vavanazany tsaiky na manenina na marenina na maninina fa za tsy mijery tsy anao isy nandeha raha mbola mipodipody eo isyry amesy teny mahitsy magnani fogna faiza ve tsy mandehandeha ty eky ko mbola magnano mivandravandra amin'ny tany misy zapaka faiziky tsara be miteniteny mahitsy ary za hatoato agnano sorta fô fa izy koa fa haveke zay tonga de efa fambola-bola amin'ny fantanagna akeo tsy hainy baka za fanory vavy amin'ny tanagna to dikan'izany zany izy agnatin'ny tragno vaiavy kaza medagna tsara zany zay raha tendre hoanigny zany hoaninjare tsy mahay za marigny baka azy andraso atarike kagny zanako romena dary angiako mody ambany vohitra okagny tatany aminahy zao izanako abe nianto donko tegna nahtagnany marigny vedako mety zay koa nanjara sy ny lahatra hitako tagny papanare antragnom-baiavy manambady izy agny vady ndraiky agny amin'ny mbola tovavy hely zay za matoky fa mbola 80 tagno zay fa izy ndraiky lavalava helitso zay za ary tegna vaiavy igny zany Frédéric le hitantsika nikoragna taminazy nameny vola be io igny zaniky kesina mien zany anana 500 toralike are kombo tana hita fanoroavanjare za ta yatako na memenjare fivadiane oui zaniky mama
ambara zatany misy zare aiza andikorotanky akagny tsy ambelako zany kopaka be nare zanako fa anare tegna andeha teriky hipetraka aminjareo akagny zay hitanare tegna andeha hody ambanivohitra akagny fa satria abaka zay tsy raha misy hasa hely nde milamakôreo aketo aleka zany mipetraka amin'ny dadinare ambanivohitra akagny aw vita baka za mama mandeha mirorogno aminao akagny matokisana fa zahavy zay aty roagny zay mama ambilao ahoroko lambanay o reto mandeha antsika aveke aza mamalivaly holo akagny satria izy mampihinagna anare ave mampisikigny ery ave miantoka ekola azy ianaranare izy koa fa hitako mama fa tsy milamigny fitondrasany zahay eo ka za mama tsy maintsy mamaly ebaka izy itorogno tsy helihely aminay ya marigny mihitsy zany lianina arakaraka ny fihetsikena zakeo anaovako azy izy koa mafimafihetsika izy afo koa za viato ary za maregny tagnony mamakely zany mbola zandriky be zany za tsy mipiasa aminaka zany ambilagna anaovako azy ehe babanare baka mizahazaha tovavy magnan'igny anda tisagna tokantragno zao izy Frédéric atsika izy koa mipetraka aminjareo akagny forcé mafy papa hagnampôdena hianatra everiny raha tiako boka anazy tsy mianatry zany misy raha nabavy ambarana foky mafianaragna anakazy nalandry fianaragna io iny tsy foky fa za koa tonga akao tsy maintsy forcéky mafy zareo ampianatra zaho moa zany atsika samby terminal kele za tsy hianatra tsy possible zany za to ty azo baka papa i foho menimeny izy Frédéric raha ny tegna marigny kony atsika tokondraha tsy atany tsinitsigny be magnantô fa tokondraha mbô antrainy tsara atsika mbô miantoko ny maha ray aman-dreny azy izy igny tsy zany izy fa milefa didy ary tsy maintsy atsika fo hitarimy azy izy koa fa hantitra izy zany tsy mbô dinihiny papa aby zany everin-draha hiteraka mitovavy hely ibaka izy tsy volany fo raha tianyzy zany olo lianina tegna tsy avoniky anao za koa tafita amin'ny fianaragna ohatra za aloha tsy andragna mivalbabe papa zany satria izy mo karakaratsika magnira tany tsy possible ana ndraika za magnanjany Frédéric fa mety tsisy trapony papa mihitsy koa negna raha magnantô fa noho ny raha maniry azy fô donc vomboatra antegnanay mamay donc otero aminjay zahay iande agnatrere za fa izy avatrafitra tegny aza maditra valivaliagna holo ka aza magnano olo fahagna magnaja tegna jay tsara ray aman-dreninareo ka atao voatry zaha koa fitiavanareo azy mitsodranonare za zanako abe ano tafita amin'ny fianara hitanareo ivaravaragna misokatry ave misy rideau fotsy akakonkognonare fa akatragno babanare zay zanako andeha za aza maditra aveke aminjay natrantray letako aminare aza mbola miditra fitiavagna zany ya mama izy koa amin'ny fahendriagna tegna mahazo matoky ana mama fa tegna hagnaja tegna zahay mbola tsy endrika amin'ny fotoagnana izike zany dia hidrika amin'ny setra ny fitiavagna zany zay zanako za fa andeha fa mahereza fô fa tsika mbola fankahita fô ya mama tsy fidinay ndraiky hiala lavitra ena fa igny mo ny lahatra dia ataoko akory aw ambilaly anina za hikoragna aminazy voalohany fa na tsy mila minainagna na za fa mivolagna raha keto awô iana fô basy magnonkogno za mitazagna keto milanja saky anahy to lababentsika agnaty sako toy tonga dia fa tovambaravaragna ndraiky io ende tsara be fa vognatsika hipetraka akato ya fa na dia za ndraiky mo aza dia avy masiaka loatra sao dia tsy voareo atoko hoe mama fa losogno igny atsika koa tsy voareo ato mety hijaly tany ipitrahagny tsy miala maigny zany lianina fa tsy maintsy mikorotoko eto atsika niany arakaraka volagnina ake baka maliako azy niany koa henjakenjagna izy henjagna koa za koa malemilemy izy miresaka aminaka malemy koa za ody nankôry ino mo raha dianareo atô mbola tsy mazava aminama fô mazay zany madamo aiza papanay mitady azy zahay ary ndraiky karaha misehoseho misimisy vava tsy mazava aminakama toy za magnontany hitanà madamo atsika i holo efa mifankahay kedikan'izany iza be ry ahotakotaka lavitry be ka magnanjany koragna ary hitanà hentambeneo
Ndi hipetraka akato zahay satria ho ato papanay. Izy koa tsy tato edy papanay zahay tô tsy nivongivongo hentigna be tô. Zany. Mandigny izy ravagna avy miasa nare midika an-tragno materantany efa malo. Izy koa zany koa ndraiky tsy magnino dia sanay hoeto fô nohony zahay ty hipetraka ato. Ary voamasina izy ringringy aminakahy anah koa fa mivolagna aminah fa sao dia vangotefaka ake fô. Losy zigny anasantsika ty moa fa vian'ny papa zany. Tsy kivaliako ny zigny teo fa za mbola hitambitamby toeragna ake tsy nivaliako izy fa za tatany mazavagna aminah fa izy mbo haregny olo samby geda mifankahita to. Tambe manakory mijohagna ambaravaragna ty ary azovy mandrimandry be amboniny saky be reto azovy mareto papa salama papa lahy papa moravagna amin'ny firy ino tianareo aty ino papa tsy zany baka zy papa fa zay nalefany mamatoa apetraka atô zany. Izy baka papa losinao dia ambanivohitra dia zahay tsisy ampitarimy dia hipetraka aminao ato ary tragno efa nivotsorany mama zay korosinareo avy tô tsisy tanomboagna. Hitanao dalagnana mamanareo zany tsy mba tendraindraikitra mihitsy izy fa milefa didy karaha io. Tsy hainay papa fa zany raha misy losogny mama njotso ambanivohitra amin'ny eridady akagny. Tsy mba hainy mamanareo misy fa manao vakansy foana zaho aty. Mbeso ake malao zany tany mamakelinareo ato na magneky hipetrahanareo na tsy magneky raha va tsy magneky dia loso koa nareo mandeha mirenireny agny. Papa ke sakiny papa agnan'izany ohatra kitsikeny va iavy tsy fagnabeonkey. Tsy magneky zany ambaravarigny ty fô tsika matsagna haligny eto atsika mbo andesy apetitsika ka. Eto boka mahita azy engane ka hampidiriny an-tragno atsika mbo hinakinika atsika va iavy makoa beo. Ary zareo koa apetritsika an-tragno izy zareo voapiaraka amin'ny fiarahamonigny akeo. Bisous chérie. Ary anao karaha tsy falifaly tsy moemoe misy problème? Zanak'antany ka alao aka fa za tsy matarimy reo zafady sady tsy raha magnano ila izy tiako fagnarahagna atsika. Ka zao ne madame zavatra tsy araka anao mamanjare ny lefa nandeha mba nivohitra akagny raha ohatra tsy raisitsika zareo andeha iza mampagno fa tragno hafagna za tsy magneky re midoko amin'ny tragno anahy ato zao izy mandra-pahitana tragnony zareo dia mbila maloha zareo doko ato maloha. Ambila mibarazy aka fô zareo aka zareo homagna aka zareo mandry tragno agnaty lakory to mbola ino koa raha dognana amire re tsy maty zareo ndraiky meky vilagny zareo mantoky ake meky vary fotsy ave ankeran-kabaka antsika akato fô megny zareo fa zareo tsy mantoky amin'ny tragno akato. Hay gasy zany dia koragna amindreo ary ary hangandraha androboka fiadanagna anahy akato fô magnano vandravandra mandeha aminahy to za tsy magneky re midriky an-tragno akato ary amin'ny isorany zanany vavy karaha voangy fô. Mitsangana nareo roe mitsangana. Nanakory papa? Papa. Tarigneso ka tsara lavatsofiny. Anareo tsy mahazo miditra an-tragno ao fa rehefa mibarazy an-tragno eto manitsinitsy tragno ty agnaty lakory amegny vilany anareo dia amegny tsihy amegny vary fotsy ake re mandoky nareo kapila amegny akeo are tsy mila mitsofotsofotra an-tragno akao eo nareo mandoky eo areo mandry mandra-pahitagna tragno fondroako manokana hipetrahanareo ro ihany fa sao dia apiditra problème manokana tranonay ato tapitra. Zany eky papa eky tsy mafregny anahy fa raha vavinah ndraiky talagn'olonandy frity kely aketo za amin'ny papa mbola mianatra maregny midriky 6 heures olo miantoka eky lasinao zay mihitsy no irao mitady tragno hipetrahanareo miantoka fiainanareo zany koa ny papa olo nianatra zahe tsisy karaha ino aby hoe tsisy olo hoe tia za zany fa mba olo nianatra za directeuranay tana fregny azy za de nantreny tsy haiko zany fa rehefa tsy tianareo mipetraka amin'ny barazy eo dia mandehana mandeha tsy magnino iafeto za fa nefa ndraiky papa za zany mba misy raha tiako hely ko volagny aminahy tsy zany baka papa fa liana baka mba fanitsy olo nianatra amin'ny fianaragna anazy ke manakory za mbola tianatra za zany mba faraprasiny azoko baka zay vao za mijanogno zany ty tsy mijerana zany ngataona fa misy vola nosinosena zany na vola ividianako hanina hoaninareo mampanahiragna za zio na za tsara nisy baka zany raha gony anarako ianao hiakatra ambonimbony noho ny babanao tsisy jery le kely ty tsy magnino basé izy koa fa zany hitanà mety hipetraka fôko zahay miparaziny tragno eto
Hoaly ihany manakory kôlatsika malegny be hoy ihany atsika amin'ny milavaragana eto mandry. Oy Maresaka ty fiparitra zany hitanà tsy elatra aby regny. ary magnino mo tsy vonoigny labozio Ia tazary etsika niany tsy fankahita eto koa mahizigny aketo. papa amin'izy raha tsy te lala atsika mihitsy olo hafa fa zanany ambelany amin'ny lavaragana keto amin'ny andro malegny be ho avy to. Mazako nirao gaga papa i donc tsisy fô malahelo donc zio akao fitiavagna tovavy fô andeha hagnariagna zanaka. Zay hitanako andreo tegna gaga ike. Oy ary zany efa mipitipitika izy zany Ary antsika niany izy koa havy dahoragna tao koa legny antsika tegna mamahery papa antsika niany Frédéric ary andro amin'iko anefa folo aligny tegna fahaligny andro. Asa nagnino antsika koa mba mpidirindren-dakoziny ndraika tsy raha petrapetraka lavarangana aketa ho antsika. I mombala tsy hainà folianina ary asiandao mama kely fogna zay magnamelo papa io agnambelantsika tokotany aketo. Ary nitsofindrivotro lakozindrenaty ary matevy maoragna zany latsaka marigeda aby. Ary zany ndreko ny tegna hanafio marigny vao antsika atetitete saky re so de legna fififio amin'ny rimbaka agny tsara be. Ia atao voagnago baka André manivalagna mihitsiko ny rano zany reo. legny natany ndratsika jiaby ndraiky ny legny abe saky jiaby legny wala magnino antsika tsy mahozogny papa andraso aloha. ary tanapone voany amboary epine miaraka amitsika ale tsy niaby masiso aby zare amin'iny fififitro olo matika atsika to iaraka amin'ny amboaiky mandry zagnahary magnino papa tsy foaziny ary za zany ndre fa manitsy fôkony to tsy diky to papa wa papa ndegny zahay sokoafo varavara sokoafitra fa manitsy papa to boregny nahafatrafatra zanaka zany Ino mo zany akao iny mbola hoagny eto zany magnojy mitoromaso zaza raha zay koa zaza maro tsy malala fomba tsy haindre maholo mandry fa foazindre zala raha tsy regnery papa mo raha to ya papa sokoafo raha to fa manitsy koa zay to ya to tragnotsika tokony tragno tôly tokony maresaka loatra dogoraka raha tany jiaby ihany maharigny aminakana re zany zany zare efa mikoaka fa ifotako zare zany ia tsika nampandrendrendako zany kako tsy magnino ino misy ino legny papa tany andriana legny zay tsy midirigny an-tragno diron-tragno papa zay fa manitsy efa nivolaniky rehefa tsisy tragno tandry reka to ary amin'ny lakoziny ma tsy manjary andriana lakoziny mamanao ma io io tsy lakoziny mamanao io mazava zay eo anareo mialokalo koa jusque maraindraigny adalagnanareo ty andeha to hainare zao manambady ty mbalavandravandra ty foana anareo ereto ninareo zay za fô pasy papa zay kolegny wa papa sokoafo papa zahoana malahelo mitotrany papa io za liana tegna tsy madigny to tegna marigny za tegna andeha mikabonero igny za matoky ero tsy legny tsy azony tafio manakory ana ia se tany misy anako boko misy zaha allo basantsika allo tsika anderorontsika mialokaraka palitô jiaby lahalegny iatan-tsaigna de raha tsy nagnao amin'ny WC sindra elofantegna maty raha tegna mampalahelo za toetrano papa io iaretigna foekantsiny WC to mety marako ny WC zany mangina aminjay oeke fa misy fiparatra fikitsela baratra aza mamono tegna ana zany ndriky amaraigny za tsy maintsy mizaha solution mizaha asa za amaraigny miala aketo atsika ia zany boka raha tokony natana fafaela fa nivolanky anao fa mbola tsy nagnano fogna za tamizipaka mbola natary tsy tsy resin'olo miasa nanako fa misy karatra efa voare miasa izy zany zaza matasy ana amaraigny
Nyanto amaray za fa tonga dia mizaha asa. Ke wika mora chime taloha mzan kana umdoko mni mama kelu zani ko hutuza mada mapasado za we sur tu farba hil na rama pada hil za rama ngot helem nawing afachi ngot kedongkwanya fahena tari min mama kelu zani Atakory mo mama tsy maintsy zay fô ke farananjare za tara misy tady vola avy aminjay mbo mpiditry vola aminay andeha milomako zare tsy maintsy eta karaha tô fô ke tao zany raha diako zay nandeha ambany vohitra tô zay tokony doko kagny fa noho le tsy fisiany hasa fa natonga zany jotso amina tô mame aro za izy ko mahita rangahy be igny andeha hagnapody anao atoy mafy doko fa fiko fa mafameko azy mandrapibahany lakory tô angandi raha tany apatapetrany re karaha olo tsisy fortune regny zay ko ny lalahy sy nandinika ary zay nahezako lalahy mbola tsisy lalahy magnan'olo za ndriky mama matoky fa igny tsy hipody atoko nde hampody za satria aby karaha mafy tiavany ray avy hely hoagny ana magnano zany fitiavagna raha zany vayabrely zany aminazy kitisany fo ndraiky fanagnambola anazy izy karaha masambolagna ro haleny io tsisy fitiavagna atany botsibotsy nino mantolahy be fa fotsy loha igny arigny mama izy ko mbola mandeha mipodipody atô magnano mifonafona amina za aloha mbola tsisy lera nipodiany ko aminazy ary za tsy handreo azy foiky ary anavaka izy ko mbola mandreo igny fa mbola atako zany kanake atao ino lalahy milefa didy be magnano itsy miraharaha i ary ho zaho ndraiky mbona nankory mo izanako aroa regny liany tsy ho andraiky ny Frederique karaha mbo manovo fianaragna mo zareo kasa raha mipetraka be ohatry zao iko nefa tsy hay fa babanjare fako mahay raha atanin-jare okaigny nabe zany ndraiky za tanagny mampiasa loha za afaka regny raha izy ko nanambola zany ralaiky aminahy ataony taribika atô fa haiko be zareo agny zay mijary ary zany naharigna fa nagnonofo zareo mijary zany zareo akagny sa raha marigny diske zany ary za zay tsy magnofonofo fahatany fa marigny tatô boe nofo anahy ary izy koa regniregny navy zareo akagny tsy mianatra ary le mbola mipetraka amitsika tô fa mivampijaliagna zareo zay hoe ale miaramesa amitsika tô mikata mamitati-bary mikara mamamivary ale magnano zany toy zay mijaly akagny fô babany baka akagny ke babany fô mahay raha tokony avytany fianarananjareo akagny satria babanjare raha akagny sady babany ko mahay hoe noaviny zanany ndraiky haiko be reo agny tsy jaly na de zany ndraiky tokony raha mbo antsovina hely mabany za zareo hontoniagna za zareo fô na tsy koragna raha fomanankôry be eo aminazy ana fa magnotany zany kanary fô andraso basi zay ntsôviky anavaka misy karadi mangina baka mama wa andraso zay jovy tanazy misônina zany ia ko masaka medadaranga be hangaraba ko tsara be tan lafka ya to mo marandra lafka zany kin fahmi abada zakko ka watanazy fandre telefone na zany alfaso allo Chikumoyo ata membi braziwa katifo akory mo rewagny kati tianinna zatsika yung tany fahasalamagnan zanako kang sama nankory zareo ka tsy haiko fa zareo tamin'ny aligny teo zay naratangapone tao wala ana zany mora lafka franco ana zany hari tsy haiko raha koragny wana franco raha zany franco nanamakory anamo za afaka reo tana magnani tompoko ary fa satao zareo kofa tsy velogna fa zankiry fahinamo ananiany ko hitako maso fioky amina vijampamafy be to zao izy mama za tsy andany fotoagna aminare zagnahary natany tsy andany fotoagna koa ty hoe alefa maky roha matsihako telefone nato afatako nisy tô mama na mbola mivolagna fogna allo andraso za hanongantsihaka andeha hanongantsihaka agny za azondraha na tsara be mampinasinjareo ambara za mama za mikoropoka be magnany any antsotorigna akeo tsy maintsy vitaiky ny momba franco
atatany aminary fagnanazy izy tsy miraharaha zavoko reo izy kofa misy olo tiany malahetako za zany zagnahary zavoko ampandregna amy viase zany mbo tiako zagnahary manariky fonazany manginana mama fa te mapokana indrefa iveriko raha fa izy wa mama makamety za tompokondrinao i malahetako za zany ka mamako tiako mama mangina zavoko re mijanoko taminao tato mangina mamako tsy namangotongoto hediny zay hantso marandraigny jiaby to Frédéric tsy zany boka tina fa zay tegna mila vonjy aminao e asa manakory vonjiny ino mozy hoe arena zany masiso mba namoramora zay to lahaligny malegny jiaby regny taminay aby en plus zany koa papanay zany tsy napity zay tantragno de nampandreny antokotany vo zahay farany baka zay fa teo nandre kabone tazany mbo tsy azony malegny tsy azony tafio zany nampalahelo za heky enazy zany ke ino zagny raha tokony hafaka agnampy akonao e amatolo mifankatiabaka tinao mila mifagnampy ke za zany mila fagnampiagna avy amina zany de tadiasa roa misy télé zay tegna ila akonao e tsy haiko baka raha ilana zaho am'zany e za tsara olona manahiasa tsotra zany zao basy zay ana zany magnasary bikibo de amizay zany zare mba malahelo atsika amendre hasa zaveke ana za magnano lamba madio ave za magnano kapa na za tsy agnano kapa ko agnano lamba malotoloto beka averotsika raisindre miasa awo noho ny fitiavako ana fo ndraiky agnampy akona zany Frédéric fanahy ndraiky ampiako am'zany fa ko tafidriky miasa Frédéric tsy mila mangala olo hafa fa za halaina vady ino matorana am'zany tsy maintsy zany kofa tafiditry miasa zao analako vady sady zany tinamplisiny zany koa e mbola mitady vola koa zao agnapiako zandriky mianatra igny pitrako fianaragna anazy vita fianaragna anazy zay vo zay mijano ya atantsika zany aloha basy atsika ke ino mora agnatin'ny mpagnina io e ya reto baka lamba atanazy forme zany atasary kibo zio avony aka zany de tsy andrezy aveke to lamba hoan'ny zandriko to igny refina satria lambanahy indrepaka ro madi loatra e manjary tsy raisindre za ko avero awo ya basy ana aminday mpagneto de kapantsika roa zany ataova agnatin'izy to Frédéric mbo ratsy eky zalahy mpagnena to e to zalahy tsy mpagне findesagna piso regny tsy zany fa tina fa to zany mbo teknikintsika zany toy atsika avero zany mbo hitandre malotolotogny de na ko bikibo de tsy haiko le aminjay zany tsy andre za miasa awo yary aloha basy e ino raha jiaby tinao ilagna teknika aby ana ko sy magnano fetsifetsy ny fiainagna zeny tsy tafaboaka e hana ndraiky baka tiako ke tsy maintsy tanterahako fô raha jiaby volagnin'azy ya tegna marigny zany zay misy baka n'olo mpifankatiany tokony ifagnampy ma Frédéric tariho lalagna e atsika tegna tokony misy elagnelagna hely fa masisona zegny watina olo mifankatiatsika zay zany ke le sisonaka zany atana raha problème ya tsy magnino basy fa taritiky lalagna izy kofa zany tana mety sady atsika koa fa marikitry amin'ny tany imboagna tena mila ena piasa ato fa misy olo mangalatra ato amin'ny orinasa ato ko andro raiky tratrariko andre tonga de gadraiko za tsy magneky zany isan'andro lava zao misy raha very foana ny orinasa ato ary anday azako ola fivadiany reto e be voka le vaiavy lehilahy koa malotoloto mbola tsy zomandro fa so de angatangataka ty salama patron salama ianao fa hoana ianao zay mbola tsy zomandro aza mangatakataka ty anareo mivady raha hafa mitsy patron diany aminahy fa tsy andeha ngataka zany zay zany manakory de moa zany mitady asa zay zany tegna marigny tady asa ny ato aza fa esorina anao ndray hiditra ato tegna mba azafady patron sy ko raha azo atao e tanany madamiko be voka
atako koa izy io za koa tsy hiasa tegna mba miangavy tompoko reso mbo hiasa ole zalahy alohanao anabevoka vehivavy mo tsy mbo mieritreritra anao tady asa amelomana azy anao zany raha mise discarcule efa tsy ameko asa anao dia ina amelomanao azy ke zany baka patron atsika nefa samby nateraka vaiavy mba endrama jalinaka patron mba reso miasa za fa mijaly izy io koa tsy hiasa za azafady tompoko mbo reso izy moa zahay tegna mijaly ary zah bekibo to izah teraka tsisy ampikarakara afa zany edy mbo tavandrany hely amikibona to izy mahazo hasa zany ary koa fagnahiny ramoseky tegna atokisako zoa izy tsy olo mangatra tegna misy fagnahy tegna mbo resy ramose ô hay tsy maninona basy anao mitana bro za koa tsy akeo dikan'izany anao ajoeko anao mahay manoratra patron ny am'izany tsy raha toranao mahay manoatra tsara ny lehilahy hay tsara zany manokara-pitso anao miditra miasa ameko vola anao zao vidiananao lamba anaovanao mbo madio tsy dia tiako olo maloto miditra amin'ny orinasako ato mbo manao manimanitra manao metimety amin'ny fiaignana roe ty vola ameko anao ty dia karaha-panondronao ilaiko mombamombanao jiaby misaotra na tompoko nandray zany ny asa Andriamanitra ny amaly ny sonataona aminakaha aza matahatra na fa tsy maintsy atako tsara asanakahakato ary vogniko zao agnaraka zay raha jiaby volagninao izy koa misy olo zany tadina ratsy amin'ny ty orinasa ty za mety tany sarotiny voalohany ary antaniko ingia ohatrina karaha matadiavinao apetrako aminadako tale mikasiky fagnotaniana zany alezany anao mamaly azy ary mety am'laly mety 10 hetsy sambolagna ya manomboka raha-pitso anao miditra miasa fa aza tara ya zay patron fa tegna misaotra mialoha misaotra mifandraisana fa tegna managna namagna managna anao ya eny ary fa aza manao lera gasy olona mijaly magnan'igny vonina melo tegna azo tokisana eo fenana haiko be mihitsy fa tsy loha raiky amin'ny zalahy-pangalatra ato amin'ny orinasa ato mihitsy ny Siri, ana tegna lera mody amin'izay fa efa tsy hoe laravagna zay vadina dokotry ny frankolahy. Waha, ino maravana zigny dokotry? Tsisy fagnahy baka ziny. Olo tsisy fagnahy, olo fa 10 tagno zala. Tovavy hely magnania rahan'olo mitovy na tovavy hely magnania. Tsy mbo hainy fa volanazy tiavanao azy. Ary mbo volanazy baka izy ziadanantsika Siri. Anandre karaha tana dokotry izy mo tsy tiako zany fa sakafo volanky amina rotagno fogna delemiako anay ipitrahana aminazy agny anafa mody etoy zany ko ndraiky pare ko rotagno zany fa za ta malakilakin'izany fô mo tsy paretsika lasa tsy maforon-draha ma tegna tsy akedigna koa anay fa raha tegna matevigna raha antondiana havitagny le stekiny ino eky zagny ma hitanao Siri hoe zahibaka bikibo bikibo ambarako na tsara Roberto tsy zany fagnarahanantsika alena tonga defa mandeha amin'ny antilahina fa raha jiaby to lesintrananaka ale zay bidoko ty waha izy tokony anana zaoko izy to zy moa zany ary izy koa magnanjagny tsotra ihany forcé ataovinihinazy fo io to ndraiky baka tsy maintsy atanihinazy fa aminjay mbo maromaro koa raha azitsika aminazy fa izy anako fa hitanao teraka ialao amin'izay izy topoko koa fa feno ny mbolagna kibo to fa ialako edy agny ambla hoagny izy fampritarita ke ho zany ndraiky manakory mo itragno io ao mbo ino mo raha tegna mbo tavela mizoa matsipitrahagna mizoa izy ka ndraiky tegna fa hely raha tavela amizika finition fa tavela dia fa manjary pitrahagna koa vita finition akatsika mipetraka efa kako atsika avy mizaha klientiko agnazy ya sakavy ambarako eo dia za tsy tia magnano varavaragna kakazo io ata varavaragna vy le steky iboka tsy possible andoha kakazo zegny tsy maintsy vy volany misy amintsika fa na dia zagny ndraiky Siri
aza de miasa mafy aminazy zegny fa tsy de hafaka kibo e. Za toa kun princesse miadagna sisy raha atao akaze zanany roa mianadaha zay mitady petraka aminaha ataoko piasa zay ko mipetraka ka za tsy magneky. Aza midriky aminjany apidriky aretim-po amin'ny avy aminjay findra amizanaka antsika roa soagny zanany zagny i tsy raha vanao. Ma andeha aminjay za sérieux hoe handro zay fa folo izy amin'ny ravagna amin'ny raiky ambin'ny folo sasany so de izy haveka za mbola tsy haveka manjary miady koa zahe. Fa alohaka na handeha ndraiky anakony mbola tsara nametraka voly. Ya misy 2 millions ndraiky ndesika akato agnameko anao. Anazy amin'day vola hely be magnanjagny faraparatsy na mangataka aminazy 5 10 regny mbo vitagna raha 2 millions to misy raha vitany ty. Zay maloha za handeha amin'ny magnaraka koa za mpody aminao. Frederic rambo vohofantsika motrano geda be to wadrash zany efa nahita asa lianne so tsy ena fogna ke otrino mohofantragnontsika to Frederic efa tralinke tsika kato ndraiky mo misy jiro misy jiro ke manankory zany Frederic mbo voefa otrino loatra mo karaha manandegny fa navitragno efa traligny zany karaha manakaha 10 mihetsy ave zana ameny patron vola royetsy to igny tsy agnatin'ny karama to efa nameny fô. Atavy sérieux Frederic sérieux koa raha volagniko aminazy ane 10 hetsy marigny zany karama anaka so de mbo 10 aligny fa na tsy nahazono e liana za mbo tsy mahay raha kela mo 10 aligny 10 hetsy ko tsy ragnana liana tsy nahazo asa za hitanà raha tanà zany ana magnanira atsika amin'ny fiainagnantsika amin'ny tsy zarizary na hamelogno aloha fa mbadika akagny koa ana mbola zabeky midriky amin'izany aloha ino manatorana zany za zay fa miantoko fiainagnantsika jiaby akato fianaragna za miposy anao jusqu'à amin'ny farany fa na mila mianatra tsara mazazike mbariko ana miambigny appel ny directeur fogna amin'ny résultat ny baka safa afaka edy za sa tsy afaka tsy heo apokonja zany mitokotoko ne directeur nare marigny zay nandeha mazengao nandeha tsara baka igny zany ozy izy za miantso fô izy anako afaka na tsy afaka izy miantso fô za izy anako zandriky afaka baka tsy maintsy mandeha manominy université hoe mbo ialantsika mijaly be magnanto anavy mba magnafotry fiainagnantsika koa izy koa zany de tanao azy zoky ary nahy dépense za amin'izy zany tsy maintsy mandeha fô za na aiza tany andifasana za ary matokisako na fa faindrena andesikiasa izany fa tsy alfaha ary nagnino mo Frederic mama ko farigny eto ndi ahandrontsika na mandeha miasa igny za mandeha l'école izy aveke mahandrontsika akato tokondraha farigny viagny ro izy anara fa niasa atsika tokondraha fahanjary feke raha volagninazy ane lianina tegna fazoko menimeny tegna agnatin'ny miketriky agnafarako azy mitsy zaze io matoa zare mavita mamondry tragno vato be magnanto raha mila mpody ndre volagninay sy ny hentagnanay jiaby indesindren'ilay fatato za tsy magneky koa tsy azoko zany niany ody mama kely mandrosy mama kely mbola tsara na za to tsy hitrikantragnare maloto be io volagninay ndraiky kapila fatapera sio atero aminay fa ilainay tompiny koa misy vola mividiana tandremo tsy mahay fa fondrony tragnon'olo to mandeha mivandravandra agny tsy mila mandehandeha agny koa fa tsisy vola fô mipetraka amin'ny tany mipitrahanare taloha koa anareo aminaha agny tsy banky agny tsisy vola azonareo eky fa tapitry zay aboa eky volagny ndraiky fantapera zany fa ilaiky malakilaky ke volagny kako ny mama kely mbola misy kapokanay ndraiky varinay ave kapila volagninay zany mbola hinananay mantsagna ko losogno zany hinagna amin'ino eky za ahola amin'ny simaho ake varinare ndraiky kapokanare zany fa volagninay ndesy ino
atavy zay raha tana mamakely fa zany niany tsy miboaka aketo volan'ny papany eky nividy zany moa tsy volanao e ary tsara hazava aminazy io fa haninina mo tiana koa tao ambony siman zany tiana moramora mamakely moramora nao zay hitanay tsy biby fa olombelogno mamagnefa minagna amin'ny kapila iko ao zany atavy hely agnatin'ny lohelinao hamaly zahare hamaly volaneko nivangare fa tsy volanareo e tsara hoe na zany ave vavavanazy taminakafa na niany poako tefaka eo ino ia alfaso aminahy tefaka anazy nisy ko nateraka anao edy zaha afahasarotany edy ko tsy egidasana olo mitovy zay eto hoe tsara hazava aminahy tsy fa tsy alifagnanay magnajanah io anahajaigny ndraiky karaha mahengengengana ndraiky raha tsy agnanao za tsy andefa mbilazagna tsy babanare zavanareo azy ia antsovo vao miaka tiako mihitsy papako ndikoragna aminahy fa tsy olo makoa hely karaha vognipely mafana volohanazy tsara tsy mamakely solution azy zay hitanay va tegna ty fagnaritava aminazy mihitsy allo nakory ananta oto fa tsy menzaza re entigna atsika e aisa matragno nifinjanja re atô mitragno vato be ndadiny kalesy eto tasy fa avy za matao zare mandeha akagny misy vola marigny aminaka aloha benjare niany embeso agny zaho ia zahela tsery hoe zahatoko ndrahoany ndraiky raha ipopohigny fogna ary na tsy ampandrosony an-tragno manterantany akiko na mandigny papanay ary mbo tiako havôragna io mbo legny fona indraiky to raha natana zahegny mba raha natianay izy igny ndraiky raha tsy ampagnahana karaha olo tsy teraka regny ina ary za zay mamakely masika ena za atavo aminahy raha natana za tantragnonareo ny atavo aminazy ke zany ary izovy mantsovina ny telefônina i Frédéric za agnantso mama ia antsovy atao mihitsy izy fa tegna mbo tiako akeo izy igny allo mama aza mo zany wa zala nadignanareo ma zay to Frédéric ty e akory reo agny zanako aty zay tsara fogna e ana mamay mandeha nantsy toy fa zay ato nagnafatragno amin'ny dadiny kalesy wala ary zany a mora fanisana amilomantena kena ho fatragno ana via fogna fa atô tsy jalitanay iky ia maregny za fa za mbola hanasy avy aminjay mbola hivolagna amin'ny dadinasy hazo lalagna edy za to ana tegna za magnano tsy avy fa tegna mila anazy zay to mamay tegna marigny ia havy zah zay ia ok nankory ho avy mo izy ia amaregny zany izy avy juste osy ary anao karaha mitapy haigny androandro matsanga jiaby ty raha nagnakory mo tsy nazo mandroso an-tragno koa ne antany zany fô tsika tokony vamponisavy amin'ny zanakary hoe ampomisavy zegny atsika roa saiky njare nagnano vava magnantsany tôdy zare ndraiky ty saikindreo ndray za tetsiko ipopony zare zany edy raha nampatotry za amin'ny hiniandro aketo ndrahondreo amin'ny mesy be zay za ty aisa ma i tragnonjare amizay le raiky rideau menamena to sa raiky fotsifotsy to ihagny i rideau fotsifotsy misy fantampera ambela nibaka fantampera anatsaiky ndeha laiky ampopohany zare zahy marigny aminaka zare vangoko tipaka lasy tepaka vilanjare to ihagny oui liana nila raha zanay zahako ary ziko nitipahiny papa nagnino mo papa magnaniza izy niany sisy vary fotsy eky hanigninena olanao e tsy malala fomba tokony mba mivolagna anareo hoe zahay papa andeha mondry tragno roa ihagny fa anareo tonga dia nandeha ohatra olo mpangalatra aveo zay agno dia anareo ampomosavy zavoko namorikery tsy nitirekorogno mbola zazamena re zay to tsy ary nenagna nampomosavy zany papa are nivolagna zany areo zay roany babanare zany amponisavy zay nare teo ake nare agnano famatraka ilalo babanareo ake ia mahay minenagna anako fanafy papako aza mampiady mana mamakely zay tsy nivolagna raha zany teo ana misy ampiady zay ake zao izy Liana ndraiky Frédéric zay raha tsy nividiny volanare abao akeo tapitra ko mbola misy hanigna agnaty vilany ndraiky raha jiaby akeo ataovy amboniny lambahoaninare dia amin'igny anare homagna tapitra za tsy mila koragna lava zay za tsisy raha raraiko anareo na ino raha tanare fa tsy koteko eky za efa tsy babanareo ko mahita zaho atao votry tsy hay atao votry ny fanojy amin'ny potony jirama regny azonareo ono mafy aminay ko teninazy any papa saiky nany volagna raha zany aminay ia papa tsy magnino zany kehinay fô zany fa hamenay ore raha nividiny volanare papa fa dinio fô ndraiky fa mamakely tsy hiaraka aminahy mandraky zay mitana chéri hoe za teny vangony zanakanaraiky vayavy tefaka za aminjagny hamaly nitohanany Frédéric tagnana zany manakory zany Frédéric za tsy te zany valy aho
tonga dia vangotefaka koa zavako izy amaly zany ety za te papa tsy anonamboko azy sa za magnotefatsofigny anao vandiny zany magnino mamakely magnafanao vangotefaka izy zavako izy anoagna zany ety vangotefaka izy malakilaky anao e ao mamakely sakinao zay aloha amizay tsika anako tatrako mitendry tsy ampoisinao roborobotiko famakoanao misy magnantso toy asa zoviky allô oui allô i Frédéric ma io sa ia ya izy ty directeur Frédéric salama anao salama tompoko hitanao zany ambarao amin'ny liane fa afaka baka izy zany ya tsara zany zay fa veloma ya misaotra directeur hikikoagny lianay ino matomagna sy mety vita toy tsy tiako baka tefaka tsy valiagna magnanigny sa valiako aminazy to naza magnano zany mangina nafa misy raha volanky aminao directeur nagnantso za te nanankôry ozy izy na mitomagny tsy ambarako toy niany wa ndre basy nafa tsy tomagny afaka baka anao seria mo zany wa zay ke vazivazy aminao afaka baka anao itanatinao e kiniany ndesika aminay tona io fa satria mamako fa tonga ka ya basy tsy manahiragna ndraiky za tony any afatsika mahita azy io tsy manahiragna zany harelo basy ody ato mama ody mandroso wa ana io mamiravinao firy amy raiky ambiny folo za mirava wa izay mafampy amin'ny raiky ambiny folo wa ary zany mama afahampy i ravinao tinamamay ary mamako tinao e ya faly mafantatra namame faly mafantatra anah koa ravinanto hoe atony tragno itanamame ko tsy efa tamin'io tsy nazo asa za ke raha tiako volagny am'izany agnatantsika amy ray aman-dreny agny izy io e ke tegna tiana marigny moa ndraiky zanak'olo ya tiako izy sady zany koa mafagnarahagna anay koa mahazo asa alaiky vady izy tiako karaha tanazy zany zanako hoe tegna ravoravo za aminja le problème amy tanora zepika edy mbola tsisy hasa mekimeky hanambady nefa ndriky nazanako anafa nisy hasa avy aminjay nimpakatra vaiavy tegna tiako zany zanako zay ny mama tanora mazon-draha fa tsy tanora lohampary regny andoha ndraiky vo matsatso kena io mo Frédéric ndriky faheny rafozagna ana fahendre za izy koa magnanjany basa tsika tsy maintsy andeha ambany vohitra kagny andeha ngala homby sady atokisako koa fa kagny mbola misy anjarany homby inaha ana ndraiky mama mazy matoky fa tsy maintsy faiky omby atanamboletrinakahy zany miasa loza io mbola tsara aloha le mbola tsy ary hita jiaby mbola tsara ragna azafady fa zahi tegna misy raha tiako koragny aminare hely sady zahiko ny tegna misy raha tiako antaniagna analo iana aiza mo université tianao ianaragna zay tanay tegna matinasa aloha mame satria directeur anaynao me taratasy to zaha ako diva kiky taratasy zany izy to izy tsy haiko andianatra ny siny zany oui tegna tsara nazo bourse mihitsy anatao andianatra andafy ke zany nazo maso très bien zany ana io na tegna mandiana zany ke andianatra siny tsara zany ke ndianatra tany lavitry be zany ke manankory fomba andifasantsika vola aminazy akagny zany mama fa tsisy dirantsika resaka fandifasagna vola zany fa anjarandreo akagny garantie zany na de zany ndraiky ro tsy overy eky za andeha amy tany tsery nimboako akagny ana mora lefaka ana ko tsy mandehandeha am'zany fa zare mitariky anao amy tany andeha anaranao ary anazy miasa aloha am'zany maro malagasy mipetraka akagny mianatra akagny ary izy koa zany basy
tsy magnino fa handeha za fa tegna isoragna directeur antsika aloha fa tegna nagnano izy aminahy tsara eky raha natana zany ragna hoe fa za ndraiky mitodika aminahy mama tiako mbô tsy andika volagna eky ata fombanay hoe mama ziko ndriky maikigny amin'ny fanisian'ny Frédéric kombe vimbany vohatra akagny miakatra atao fogna naovagna raha narizany weekend satria baka amin'igny zaha tsy miasa amizay zany za mba afaka magnano lavalava avy ambany vohitra ovy agny volagno amin'ny dadina Frédéric le maridy igny desina miakatra atao oui hompasiaka be igny mama igny rô tsy voasesiky za raiky tegna marigny zany taminahy holan'igny amin'ny lalagna avy agny wa anarasy dadina baka manesy izy avy agny makatra atao mo dady mama namako ane somby zany mba tovy lavitra fa saignareo ke papanare mo tsara andalindalo taminare tato ngomana zany mama ngoma papa marigny nihina mama efa tagno maromaro baka ny sarahanare zay ke mbô matsiarotsiaro heliny loso oui vava mana tany papa te vava mama nafa jusque zay nozogniny ave zany volagniny hoe arefa tsy zanako atao mety apotony jiramagny rehefa fanody zaho zana ny volagniny taminay ary aveke koa mama zahay tamin'ny mahalegny be zay legny nampandrindry andavaranga zahay avy te tamin'izay kofa havy naforagny legny baka zahay nagnokogny tsy nampidiriny papa an-tragno zahay avy te nandry tamin'ny WC wa zanako ary nandry tankaboneta mafy mame tegna mafy afa-tsy regninay natsy ny kabone io ny aretigna fogna fa navy taminay mama raha nahazo zahay tamin'ny fotoagna zany ary efa hay be ndraiky fa tegna fahita anjara masoandronay rehefa hiposana zao lesy Frédéric nanantsovako alahy efa ela mela ny asa tato ampiasagna tato ary hitako milamina tsara asato tsisy mikorotana tsitsitriko alahy lesy Frédéric zay ela be zay tsy salama mitiny hita lahy baibe antongotrako cancer izy io cancer directeur cancer lesy Frédéric zay lamony cancer zany bay tsy mety sitragna magnaraka jusqu'à mandramaty zany de ahoana zany tale andeha Tananarivo zara pitso ho tapahana tongotrako io nanakory tsara tale izy zany teneniko alahy zany Frédéric tapahana tongotrako tsy afaka mandehandeha tito za de anao solony plasiko hoe Frédéric mila complet Frédéric ve somaterina aminahy agny matokisana directeur am'zany fa tsy maintsy hitanteraka hatramin'ny farany asa amena za afaka mibaiko olona miasa rehetrarehetra ato anao zay tsy mifagnaraka amin'ny sitrapolona Frédéric tonga de roasy miosta ambolagna anaovako azy directeur manoko zao za Frédéric aza sona directeur fa elany directeur ato amin'ny orinasa ato zany misaotra anahy de am'zany talefa resky adidimena za zany tenenako olona hoe mila matitra miasa fa raha iandro any tsy hay nanjara amen'Andriamanitra zao anao lasa directeur tampoka sambatra zay afaka mamonjy birao am'zay lahy miasa lefa lasa zao atao agnaty birao koa atao lahy miasa de mikao lala clé ok misaotra betsaka fa andeha za eny ary ela ny ela fa lasa directeur ko Frédéric mbô totsiky zay ranjara masoandro aiza mbo any papa sy tady zahay hitady zahay fogna igny oui azo viky maintsy amin'ny numéro marobe to sambako hitako toy za matokotodako tsy Madagasikara to fa ivelany igny allo hagnitso mohany ay ba iya koa io yan to zoke kikarakorma ato akory manao agny akory fianarana mandeha tsara bosy ato laolo ke ino maresaka anareo akagny ato zay o mangigigny fogna efa teny sinoa ko ny ato fa tsy mahay miteny gasy na zany rehefa te matiky zany zay toro tsy meteny sinoa zany nanka manifany habrahanya ino tsy haiko raha volagnina zany hambola hoangry zany
Ary nanakory moa papa ndraiky mama ka mbola tsy nifagnapody fo. Atreto aloha mbola tsy nifagnapody zareo roa mama kely akagny be voka be. Zany ary za matoko fa zany sety nihiny papa ary zany koa sagnatia nihiny papa. Za tsy mijery zany. Ya, mahita olona afaka tsara izy koa raha nihiny papa edy zaza zany. Kena nankôry akaô. Ato izy salama tsara bikibo volagna Ataovy sérieux ma. Ry izy lafa namokatra hitanà zany re mbady fa sy tôbily akagny zay lafa mbô ty balabala amin'ny tôbily zay la zokinao ato tegna marigny. Kalma na zokinaka mikarakara zokinao ato. Tôbily ato tsy lafo fa mora ary tsy hoe ela be na fandifasako edy ary za to raha fa manambady sinoa. Ary tsy hoe ela zay ndraiky valahanao avy agny sinoa marigny kone le kirimaso ry. Zany zay zala ok zokinaka fa hena crédit auto lafo. Ya zany ke misaotra ny antso. Ya raha azoko tsara zany tsisy andro nikijaly zany handalo aminay ary tsy hisy aminay fa papa zany ataorako anegny. Zaho lasa directeur ave zany igny nianatra andafy akagny hanambady sinoa zany tegna hiadagna zala Chérie hoe ananda mody amizay sao de takatra franco akato niany raha eky zay koa mbala vomsivy olo ravagna amin'ny raiky ambin'ny folo. Tsy tiako baka sao de misy olaoala amin'ny tokantragno ato amin'ny tragnotsika mbola tsy efa bokorohatra misaraka zay zy raha zagny aloha ialahoagny manakory aloha mo zazagna tikibona salama tsara. Za tora mandeha misafo fogna amin'ny maternité agny ziato salama tsara. Ya agnaragna zanakatsika tsy mila ovoagna afa izy na miakonany moaly ary tsara tablette io ninjo moy zy tablette fampiasan'ny franco akeo i magnaraka za io ilaiky ataovy sarvery agny fa izy koa fa magnontany. Chérie hoe na tsy mipitrika andro za heky anatiany be atoro andesika tegna tsy zakako zala tsara masony moaly igny asa namba akato edy madamo zay asa nanagnano bazary akato matotragno misokatra takatra ny tragno madamo ana ary directeur anay tsy sarotiny favona regny zanarary fa nalefanao de ja repos 3 jours misy kapandalahy ambaravaragna to lalahazovy zala ary sabotsy be mihitsy ane io raha sotarignesiko raha koragnin-jare maloha zao izy siry hoe efa 5 volagna kibona izy enimbolagna mila miala atona zany baka série fa programme efa vita diano koa ny rano vilagnina rety zafady afaka 5 bolagna afaka enimbolagna tsy haiko magnino de programme vita tamin'ino zibaka série stopka dena daky zay aminjay mikoragna koa fa enimbolagna kibona de afarigny aminjay mamako avy ambany voloviagny magnampatagna za koa fa za teraka ary zany mieritreritry za dokodaha misy amin'ty fiainagna ty anadahanay izy eky mandramandrambo fandraigna akena reroa zibaka série mbola reraka voyage de nampandripandraiky eky non tsisy resaresaka voyage nao zany akeo losa lola kely mandeha miboaka anazy tsy misary adala aminakana Robertina bon tsotra raha mbarako anao lava be koragna zay vadiky zy anay koa ny fantilahy ana zy tsy megnamenitra zazahely magnania rahana ary tsara zava amina zazagnaty kibony zy ninakafa tsy ninao ary vola jiaby regny vola nalainy tamina regny agnamboaranay ho villa agnanaovanay fiainagna Robertina azavao tsara raha zany fa tsy tiako inona tsara raha tianao atao ty marigny zany Franco aveo tsy antilahely karaha tana ifeko ny olo vadiky fa izy tegna vadiky ary izy ny babanjany koa agnaty kiboanaha ato zay fa andeha zahay hoe managna mazahoana amihentagna tavela ave resaka atako amina faramparany aza meky tetry mitovavy fa tsy fitiavagna leny mitovavy aminare fa antitra fa vola fô atavy fantrahoana igny zay fa nafa zipo
Mbô tena sikiliny zipo zany maro izy napetrako re hagny mety sikilina tsy magnino. Bon, zay fa izy e. Ty le hoe kojeja afakelatra lany fagnambola velogno andeha izay eky za to zala za amin'ny dimampolo tagno va iavadiko teo igny roapolo tagno telopolo tagno distancenay ay zany tovavy reo zany magnano miarakaraka amin'ny antidaha reo tsy fitiavagna tegna mampidoko zareo ka fa vola nefa misy tovolahy fanako zareo ambadibadika akagny avonivonjareo azala magnakory eky va de manjanako agny zay zanako so ianitako trano misy zareo fa andeha agny za mbola tsy tara malao za hoe vitaiky amizay aditiko matsiaro manenina mihitsy za ze io nijaly zanako regny tsy nampandrosoky an-tragno tratranoragna tantokotany tao zisky nandry tagnaty kabone zagnahary mifona aminaza zagnahary tsy sitrapoko izy reny fa nono fitiavagna distoeragna zala andeha aminjare fo eky zao aiky be fa mbola velogno akagny zare amizay araka tigny alaiky ambanivohitra akagny ampotiko amin'ny fiadanagna taloka re Ela zay mamay nandeha fito tagno lasa afa-tsika veriko ndro za teo efa tsy haiky tamintsika tato tsy adiky baka tsika tsy haina amin'ny tany misy zahay eo akato hitana fivoaragna be amin'ny antsoihy to ary nato mama fa fotsy lo tsy baka izy lianina afa firy tagno zay ary aza mavalina ty zay avy vitagny izy tonga de nampandreky amin'ny sambranay kagny satria tsisy raha hendra koragnitsika tokonay raha hendzigny fa salama edy salama ozy izy kofa hagnano salama zay manakory tsara eky salama ozy izy kofa magnano salama afa zany edy raha hendzigny ke makamokamo zahay le izy nampandreky akagny aloha reraka baka zahay o raha niaraka bo ino na vitagny ke akoragna azahatiko misy voandalagna andesike aminao tiandragna fotony any atragna mbola Madagasikara ny antsoihy aty fonkone zahay zeto mbola voavy avy namintagna zahay zay hitana iragna hoe maragna mbo ela tsy regniky eky namintagna zany vahiny amin'ny sofignena ke navitagny moa lianina tsy mbo ndehandeha tobily mba hampiova fizavanao antsika amin'ny fiarahamonigna aketo ke na ino Frederic mbo fa mahay mindeha tobily karaha tobily zany tsy araka afaka ambavana anadanazy ane lianina fa lasa directeur tana baka le directeur anay taloha igny misy baizy an cancer tapaka tongony zare roa tsy afaka mandeha za zay lasa directeur misolo azy aza matahotro anazy ko izy koa zany edy problème mana ividy 4x4 atsika findesina miasa de ve zany ragnambo vidianagna scooter hely sa karakoragna anareza de vesiko loatra amin'ny fividianagna tomobily ndraiky moto zany mividiana homby avy aminjay hividy tanimbariko agny ambanivohitra ohatrika kagny ambolagna vary zany tokony ata fa tsy raha tomobily zany fon mama tegna ray mandreny marigny ana mama matokisana mama fahatako zany le raha mafinaritra fona ke sinoare baka mama tsy mahay resaka molimoletry zany fombantsika gasy fara hendry fo ndraiky misy voninahitra hely atao ana amezako vola 100 millions na mama zany voninahitra emegnena solony moletry de atana zay raha mafinaritra fona izy mama fa zany fa tsisy angalanay ko fa nihina fogna ambelako maloha reo zahay mbola andizahaloko hely antany igny maloha karakara malakilaky tinao asa raha mbo tiany sinoa io edy kapaka antsika tony any ino moronareo ka izy 4 akoho miaro vanio ma tiany zany aza matahotro be rehefa tiany zany niany so de very kapo zaty
satria za mahita vahiavy gedaboko be ro an-tany mikarokarogno raha agnaty vilany io io tsy hay kely aby nefa tamin'ny tragno io zahay ndraiky Robertina nangala vilany ndraiky kapila iny azao vahiavy gedaboko to ihany raha zany taniko mbola tsara na mademoiselle madame maloha satria na efa gedaboko ana io mbola tsara mipetraka amin'ny tragno aka ma Frédéric sa efa olo hafa azafady iya mipetraka ka za vadiny aveke raha fazako mipetraka amin'ny tragno aveke koa ragnako avy tandafy akao aby zare jiaby ha zany rahanao zao boka andafy wah ana ndre karaha mangitakity karaha miseho liany nagnarignan'ologno zany boka andafy aza misomoka mahery ana andafy aiza io andafy boka anaiza mavandy eo ana andafy aiza ma io asinona raha zany sady nitonga sinoana izy ka vadiny za tsy mijery zay misy olo zany an-tragno koa za magnokogna ka akao aby zare jiaby ananianako magnokogna ao zare azovy maloha anazafady za raha fozan-dana za moi lefa didy panginy vavanao odiny ato ody koa tsy baba zany sofigna anahy dako mety narendregny oa feonazy be zany Frédéric raha mbo ndeha nino atô tôjy masonangitra tsara izy niany mitirakebaka mandroso ato zany anare telo mianaka zay mbola tsara aby manao are maloha ehe ato zay salama tsara hitanabaka zay samy botrabotra samy vondrabondraka minagna raha tsara arena zany nia fotsy loha chério chério taloha zany fa tsy ankehitriny raha papanay zao izy ambarako aminare telo mianaka fa tonga za impody andeha karakara ny tsy vitako hatrizay satria efa ravagna le fiarahamonigny nampijalika anare hatrizay ka tonga zany za babanareo franco razafy mbola hafana zay ke ino ato helahela ry zanako aby lianina karaha mondrikondrika aveo na didio anasany malahy rofrainy habe nagnino tonga de ale tsorokoragna papa zahay tsy mila anao zahay miadina zay vao tsaroanao tamin'izay nijaly teo naria anaty ny rarahinao tadidina tsara be ndraiky zay nampanena takaboneo igny tamin'ny lavarangagna ore vonjeo azovy io izy io izy papa vinantonazy avy tasinona zahy nankôry raha vinantonazy sinoa zaza tsisy jery anao amarosana malagasy tsy manambady eto ke vandravandrana andeha nanambady olo tagny anao ha ana izy koa nisy jery papa zahay tsy natana fitarimiagnanagnan'igny losana miboaka agnatin'ny lavatragnonay to mazava indana miboaka mazava varavaragna nidiranay mazava koa izy indana miboaka fa tsisy olo mila ana sa everina fa tsy havita-tegna zahay nahilikilikinà araiza mo vahiavinao igny mazava dako resaka zany pape losana mandeha miboaka tragno toy mandihana zay tsy mila koa ana kontrovany vahiaveligny kabonenay ka malalaka manjary mandeha kako anao zao izy mifana aminareza vahiavigny tsy tia zava volana fo tiana ary fa hagnanapaka zany franco mandiana mandeha kamela agnatin'ny tokantragnonay akato zay nanjarinjarina nagnindrika nave magnano fonafona aminay hena nagnilikiliko zahay zay mbola tsy nanany raha azafady katio ato solomaty papana mantsintsiny ananda mody kony aza magnano fraignake tsy nagnanimo ratanay ty mitomoagna magnani zahay arondrorondrona mitomoagna magnani zahay tsy ahoana ananda miboaka aza magnano fraignake ona za fa dimapoltagna amparana hadignako moa zany raha nanameny mamakely te fa maso igny tsy ty afaka ampoko jusque za fa miala tany to ya resinay fonagna ana fa izy misy condition tsy haiko na mety amina na tsy mety amina fa ana tsy mahazo miboaka agnatin'ny lakory to koa misy raha tiana vidigny ivelany akagny zahay raha namividy azy zany koa dignina ndraiky pari tiniko zany raha mamana
misaotra fa tegna maneniny za io adalagna maneniny za serio ya ary agnanarako ary lalahy manambady aza variagna mandeha amin'iregny babosy regny ajay tokantragnonao ajay koa vadinao ary atao fitsara agnaty saignintsika koa reny atao vavy reny tsy tiatsika fa volantsika fogna tiany izy koa fa hazo ny vola ialany anao manakory mafaragna an'izany zipo zao izy papa ary isy mama tsy tiako mipitragno araiky amin'ny Frédéric akato tsy maintsy indesy kosinina akagny ery agny ery mipetraka ary agny tsisy agnanaovana rifahagna anazy zany driseky tsara na izy koa azovy antegna anaovana rifahagna anakagny va ivisinoary mo tsisy olo ntegna anaovana zany tsy maintsy tarimika akagny izy koa mbola tiana mama tsy maintsy mipetraka akagny ery roa mety aminasa tsy mety izy koa tsy mety izy manjarinjary amina donc papa mandeha izy koa mety mo izy zany magnaraka zahana tiako zany zanako ravoravo za sady ahitan-dafo koa nananjanaka tafitafianarana sady amin'izany koa za mahay miteny sinoa ankoatra ndrano na trantrantran